Everybody clap hand, everybody happy the other day when be say the World Health Organization come out to talk and say, as e be, say Africa, we'll talk about our own. Yes. Nigeria, e don dey polio free, not like polio again. So we come dey ask ourselves, say, which one be this one? And the way the thing take go, the thing so big, everybody dey happy. So tey Mr. President Muhammadu Buhari come out, he even come talk big thing, say yes, say he talk and say yes, say polio must die. Yes. But when the time wey be say you go out, the people dem wey be say one of the big thing wey be say dey fight for this world, na be people dem wey be say dey for Rotary International. They talk about polio all the time. So because of this one, we go out, we go bring two people come, we bring governor come, we bring assistant governor come here. E no dey easy. But then we bring president come, bring assistant governor come, make dem come talk to us about this matter. First person wey be say we go talk to here, na be our friend and brother, Presido. Your Excellency, I greet you. Thank you very much. Hussein Oshobuge, welcome to our program. Thank you. We go take am now. Yes. I get you. We still get assistant governor here, assistant governor, Rotarian, still put am take join am too. Yes. Nusa Edo Osagie. Welcome to our program. Thank you very much for having me. Now, they talk say polio, e don comot for Nigeria. Yes. E don comot for Africa and the rest. Make I first ask you first. This polio, wetin dey cause am? Wait, how e be? Well, you know, polio na one disease wey dey caused by certain virus, poliomyelitis, and e dey cause serious deformity for children. E dey affect mostly children below age of 5. Okay. So in those days, we find out say when children dey grow up, some of them no dey fit waka, some dey use belle dey waka for ground. Yes. So it was so rampant in the world. So they come find a vaccine to take fight this virus. Okay. Na im be the polio vaccine. Now, when they get this vaccine, this was around 1960s. Yeah, 61. And, yeah, 1961. 61. So Rotary itself come take am upon himself say e go immunize every children in the world. As we speak, Rotary don fit immunize more than 2.5 billion children worldwide. Okay. Now, this fight against polio, when Rotary take upon himself, started more than 30 years ago. 1979, and they say make dem start to dey immunize. Dem begin push am. Around 1985, they flag off a campaign to say polio must leave the world. True. So Rotary don dey this matter since. Okay. No be today. Okay, make I meet you, assistant governor. Make you tell us about this matter. See, now when we say e don comot now, you don tell us na poliomyelitis na this thing. Again, wetin somebody go do? I know say maybe medical doctor, but BCBC here say na your main business to talk about polio, to fight polio. You get wetin person go do when be say you come get that poliomyelitis for inside your body? Abi only just dey waka dey go, because they tell us now the one be say dey reign now, na be COVID coronavirus. They say person dey cough, close your, make you keep another time the thing touch your body. If you dey go, you even bring your face mask here. Na here, just na be this one for table. So you cover your face and the rest of that kind thing to protect yourself. You understand? So e get wetin dey cause this thing. You fit tell us that kind that. Yeah, thank you very much. Just like my president have said a while ago, polio actually is one of the major. You go help us one thing. No say we no go school like you. You go bring the grammar come down. Polio na one of the big projects for Rotary as we speak. And as you talked just now, Nigeria has been certified polio free, you know, so it's not endemic for Nigeria anymore. The only two countries where polio dey at the moment is Afghanistan and Pakistan. Now, go to your question. The truth is that even as we don end polio, you know, for Africa, there's still need for us to sustain that campaign of awareness. That is to say, make we dey tell children, make dem dey immunize them, those children under 5 years. Otherwise, there could be a reoccurrence. You know, why we no fit eradicate polio from Nigeria earlier than now? Now, because for North, particularly Borno State, because of the insurgency there and their way of life, you know, they dey nomadic, they are mobile. It was quite difficult. Nomadic, they waka from They dey move from place to place, you know, seasonal movements, you know, the northern part. Na it cause why we no quick get that certification. But having gotten it, you know, going to your question, the bottom line is that even as we dey free now for polio, we still need to dey do the campaign, you know, to sensitize people that there is always a need to do this vaccination, you know, at a given period. And like my president said, it dey affect children under 5 years. Okay. you know, and that is why it's endemic. But we dey hear say some people, dem dey born them even before they reach 5 years. They fit don get polio now. No, what you, in such instance, No, what I try to talk now be say, yes, the pikin fit dey now before e reach 5 years, e fit don get polio. Yes. You don't understand? Why e be like that? Na say dem no dey born them with polio. That's right. But the children below 5 years, na dem dey more prone to acquire this virus, and then dem go get polio. Even as low as 6 months, 1 year, dem fit contact the disease. The disease dey the environment, like dirty water, dirty environment. All these things na where the virus fit dey, where the children fit take go take get the disease. So you will find out say most of the children wey get polio na those ones wey dey 5 years and below. Na dem dem dey catch am. Then dem fit come grow with am since dem dey alive. Since cure no dey, but na vaccine dey wey go fit make you no get am. Take no get am. Yes, as long as you dey below the age of 5, because that na the age range wey you dey quick get that virus. Okay, see, Presido don talk now. I say make deputy governor talk. Assistant governor. Assistant governor, make e talk. So, assistant governor, I want to find out from you now. What be the best time to give? Because I know say yes, say when person born pikin, na like dem say no carry am, no carry am. Dem never get the one dem call BCG o. Dem never get this one. Even when my wife go born, sef, fear no let me carry pikin. Say no carry, no carry, no carry. You understand? Because many hand no go touch am, touch am, many go give am for this thing. Wetin be the best time wey be say this thing? Must you wait till that 2 years, 3 years, 5 years, wey you know say something fit don enter before that time? Na true talk you talk, you know. The best time actually na below 6 months, you know. But like we tell you earlier, you know, if it's an environment that is prone to this polio virus, it is very necessary, first of all, you improve sanitary environment. You know, most of all these things wey we dey talk about, man, dem dey contact am from person to person, and na through contaminated water. You understand me? That is why you see most countries, you know, like India, for instance, those particular suburbs like the Bengal, you know, polio virus, you know, poliomyelitis was very, very high, you know, some years ago, until they drastically take that decision, you know, to immunize children, you know, from infancy. And as I speak to you right now, India sef is even polio free. And most Pacific countries, you know, from China to Australia and what have you, they are equally polio free. So first of all, the environment in which that baby dey grow is important, you know. So sanitary conditions must be very good, you know. But answering your question, I go advise say, you know, under 6 or as from 6 months, you know, you need to, there's a projected, you know, program, you know, of immunizations, not only for poliomyelitis, you know, other forms of diseases wey children dey fit dey get, you know. So most healthcare centers in Africa, they have that graduated programs, 6 months, 12 months, 15 months, and what have you. So it's advisable most parents, you know, adhere strictly, you know, to that program. That is one of the ways to avoid poliomyelitis. Me, I no know because you tell me you know, you know, you know, because me, I no know. I say I no for no ask you. I say I no for no ask you. So make I come, President. See, this matter wey be say e concern this now, e talk one thing now. E say e get some two places wey be say things still dey. Pakistan, Afghanistan. Pakistan and Afghanistan. Afghanistan and the rest, that kind of thing. So I want to find out now, you know, fit say if person come, because people dey travel, now this COVID-19 na make us still slow down now. By the time they say, now e get time when you talk about say polio dey very rampant now. Before vaccine come come, the thing come come down. Yes. If vaccine come come, wetin dem call vaccine come come now, for the one wey be say dey now for coronavirus, the thing go still come down, everywhere go free again by God's grace. If person wey be say yes, say e dey for Pakistan, Afghanistan, come come this side, you no sure say e go fit still carry the polio come? I no know whether they fit dey carry am. Yes, because e talk something about be say e dey transmissible, say e fit dey carry from person to person. Yes, very possible. E dey possible, but the thing we go know be say the vaccine itself go protect you. So whoever go from Afghanistan come to Nigeria, because say you don take the vaccine, you no go fit get the disease again. That's why we say, though say Nigeria and Africa don dey polio free, the fight never still stop. We don win the battle against polio for Africa, but we still dey fight the battle to sustain am. So sustainability is key. We no go stop the vaccine. The vaccine go continue to dey go round and round to every newborn to make sure say this disease no go ever show face again. Okay, if I want to let una comot now, wetin be the word wey be say you go tell our people? Assistant governor. Yes, yes, assistant governor. Assistant governor. First of all, I need to congratulate Nigeria, you know, for this milestone achievement. It's just not really easy. The advice is very simple. In as much as we improve our environment, we should make sure the healthcare of our kids that is below 5 years is very, very paramount. And the only way to exhibit that na to expose them to these various regimens of immunizations, you know, and they should be taken at the appropriate time. You know, today, my bra, assistant governor, you go dey help us small small. Because all this, the way they talk, all this regiment, because the regiment for army for the hear am. The man say, now this regiment, say, now this one is regimental. You know what I'm saying? Okay, sorry, bro, sorry. Dey help us, abeg. Sorry, sorry. Whether we like am or not, people wey dey stay for place wey be say dirty. Yeah. Na people like us wey be say, yes, say we no get. Or people dem wey be say they no get. Big man dey always say for wear clean. I know say yes, poverty no mean say yes, you must be dirty person, no. You know, most people wey stay for that kind, na people wey no go school. Make parents dey always dey carry their children to various health centers to immunize them. That na one of the ways to prevent this disease. And like we said before, there is no cure to it, na just prevention. You know, and we are glad that we have a vaccine, you know, for it. Before now, actually, not only polio, there are other various ailments wey this world don see in the past, you know, and vaccines, you know, dey come, you know, and dey cure them, you know. So na good thing, you know, say Nigeria now is certified polio free. Na big event sef, you know, 2 weeks ago. Okay, we don already see am now say vaccines dem dey come. Because you talk about, I dey hear you talk am small small now, chicken pox, That's right. Small, influenza, Spanish flu, yes, Ebola. Ebola too was a problem. Now we don still get vaccine now for the COVID-19 virus. So, yes. Which advice you will give our people now if I say make you leave here now? Yes, first of all, make I congratulate Africa for this great achievement. Beautiful. Na very big achievement to be certified polio free. Na long work. So I want to advise my people to say, make sure say you take clean water. Make sure say the water una dey drink, una dey take cook, clean water. So all this go avoid a lot of diseases. Plenty disease dey inside dirty water. So my people, make una stay polio free. Carry your children as you just born am, carry am go take. Na just two drops. The vaccine no dey, it must not be injection. Na just drop, they go put am inside the pikin mouth. Yes, just two drops, and e don free from polio. And don dey pay put. Na free. It's free. Na free. We dey talk things with our people dem wey be say yes, say e come from Rotary, because dem dey know wetin be say concern matter wey be say concern polio. I will go bring am because, like I talk when we dey start am, federal government tell us the other time, or the World Health Organization tell us say Nigeria don dey polio free. Africa itself don dey polio free. But e no be say yes, as e be now, according to wetin dem tell us now, we don dey polio free now, we don lose guard. No lose guard o, if not, bad bad thing fit still happen. So make you keep your area clean where you dey stay. Water wey be say you dey drink, make you check am well. At least the environment wey be say e dey clean, make you clean. That man tell us say if you clean well well, that means you don dey next to God. Presido Hussein Oshobugi, welcome again. Thank you very so much. I will thank you, Assistant Governor, wey be say yes, say you still come. Oga Edosa Edosa. Thank you so, so much. Thank you very much for having me. Because now, Presido, me, I no dey understand this na matter say Presido dey and the go and the Assistant Governor. Yeah. Which one, how e dey be? We get president. President na him dey take care of the clubs around. So we get different clubs inside different districts. Then we get district governor wey dey take care of all the clubs. Okay. Then we get assistant governor. So na him be the assistant governors wey dey take care of some clubs. Okay. So by application, na even Presido, even this small part for where assistant governor dey. Yes, in a way. Yes. We'll take small break now. We'll come back just now. No go anywhere. The name of the program, Good Morning from Benin. Stay with us.